htai ngu na jaw da lu re ai. Mahtai lama mi pru na matu gaw, ga san ni san ai lam nga na ngu rai nga ai. Dai ni anhte a makam masham hte asak hkrung lam hta gaw, ndai anhte htai ai mahtai a ntsa e, anhte asak hkrung lam ni gaw, i, gaw gap hkrang shachyaw sa wa nga ga ai, ngu hpe mu lu ai. Masha yawng hkra ga san hpe chye san ai i, dai hte maren, masha yawng hkra mung ga san lama ma hte galoi mung hkrum kadup taw nga ai, anhte rai nga ai. Kalang lang tinang hkum tinang san la ai, htai ai. Kalang lang manang wa san ai hpe anhte htai ai. Tsun mayu gaw, dai ni anhte jaw ai mahtai, ndai a ntsa e, anhte asak hkrung lam ni gaw, jaw ai i hkrak tup re mahtai a ntsa e, asak hkrung ai ni dai hte maren akyu hkam la ai. Dai ni anhte jawm n-gun la ga mungga sawk ni gaw, hpa baw rai ta ngu shaloi, Karai Kasang anhte hpe hpa baw san ai. Karai Kasang san ai ga san hpe anhte gara hku htai lai wa ai. Gara hku htai na, ngu ai lam ni hpe e, langai lahkawng hku na anhte jawm hkaja ga, ngu na i, ngai ga sawk ni hku re. Shawng nnan e, Wunpawng Ninghpang daw ba 3, kaji 8 hte 9 i. Dai hpang shan gaw shana de kungsoi kasi ai aten e, Yehowa Karai Kasang dai sun hta sa hkawm shara nga ai hpe na mu ai. Dai majaw Adam hte shi a madu jan gaw, Yehowa Karai Kasang a myi man kaw nna makoi lu hkra, dai sun a hpun ni a ka-ang e gawk nga ma ai. Shaloi Yehowa Karai Kasang gaw Adam hpe, "Nang kanang nga nga n ta?" ngu nna shaga wu ai. Chyum laika hta shawng nnan mu lu ai ga san re ai, Karai Kasang a ga san. Karai Kasang gaw Adam hpe, "Nang kanang nga nga n ta?" ngu na san ai hku re ai. Dai ni anhte hpe mung ga san ndai gaw hkyak nga ai. Anhte langai hkrai hpe Karai Kasang gaw, "Nang kanang nga nga n ta?" ngu nna lama san yang, anhte gara hku htai jaw na. Adam jaw ai mahtai gaw san hta rai nga i? Singgu grin rai nga ai majaw kaya nna, Karai Kasang hkum galaw ngu ai hpe galaw kau nna, hkrit ai majaw da i, ngai anhte hti ai. Shi a madu jan hte shan lahkawng gaw, Karai Kasang n mu hkra, ngu nna, dai sun na hpun ni hta gawk nga ma ai. Makyim taw, dai lam hpe mu lu ai. Dai majaw shi tsun na mahtai gaw, hkrit nna makoi taw nga ai, ngu rai nna, Karai Kasang nang tsun da hpe shut kau ai, dai hte maren nang n mu hkra, i hkrit ai kaya ai, dai majaw hkrawng makyim taw nga nngai, ngu na htai lam hpe mu lu ai. Hpa majaw hkrawng taw nga ta i? Yu ai shaloi gaw anhte yawng chye nga ai. Hkum galaw ngu ai hpe galaw kau hkrup mat wa ai majaw, hkrawng makyim taw nga ai rai nga ai. I, hkrawng makyim taw nga ai. Hkrawng makyim ra taw nga ai, i, rau na jaw ai hku nga jang gaw, shan lahkawng sak hkrung lam gaw, hkrawng makyim ra taw nga ai, sak hkrung lam rai taw nga ai. Dai majaw Karai Kasang shan lahkawng hpe san ai shaloi, i, Karai Kasang kaw na lawt lu hkra, hkrawng makyim taw nga ai, ngu ai lachyum hta mu lu ai. Dai ni anhte langai hkrai hpe mung i, Karai Kasang gaw, ndai ga san hpe lama san yang, anhte tara hku hprawng magim taw nga ai ngu ai hku htai na i? Dai kaw matut na bai yu sai, Adam a asak hkrung lam gaw grai mau na zawn re lam byin wa ai. Nang jaw ai num gaw hkum sha ngu ai namsi hpe woi sha ai majaw, i, sha kau si ai. Ya dai hku tsun ai hku rai nga. Karai Kasang hpe mara nhtang shagun ai hte bai htai wa ai, ndai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, shan hkawng a asak hkrung lam hpe yu sai gaw, Karai Kasang hpe hkrit ai, dai hte maren, grai sin mak ai yubak a npu, Satan a agung alau kata gaw magim taw nga ai asak hkrung lam rai nga ai. I, gade sin htat ai gaw magim taw nga ra ai, ngu ai asak hkrung lam rai mat wa lam hpe mu lu ai. Dai ni anhte hpe mung Karai Kasang gaw, nang kanang nga nga n ta, ngu na san yang, dai yubak a npu gaw, grai sin htat ai gaw, Karai Kasang she n mai mu hkra sin ai gaw, magim nga nngai, ngu tsun na kun? I, ngai nga nga nngai, ngu na htan lu na kun? Dai gaw anhte myit yu n-gun la na lam rai nga ai. Nkau mi Karai Kasang kaw na hprawng taw nga ai. Hkan shaga magang, hprawng yen magang rai taw ai. Dai hprawng yen ai gaw, Karai Kasang n mu hkra, yubak a kata de hprawng yen shang mat wa ai. Dai yubak ningsin kata kaw du mat jang, Karai Kasang n mu mat sai hku rai nga ai. Karai Kasang n mu mat sai hku rai nga ai. Anhte lang lang nkau mi gaw, kanang nga nga n ta ngu na san ai ga san pyi n na mat sai i, n mai na mat sai. Yubak ngu ai grai sin ai kata kaw rawng mat sai majaw, nsen mung n hkrang mat sai hku rai nga ai. Karai Kasang a n-ga nsen mung n hkrang mat sai i, kanang nga nga ni ngu hkan shaga tim n na mat sai. Ndai zawn, anhte masha asak hkrung lam gaw byin nga ai she hku re. Ndai lam hpe yu ai shaloi, Adam a lam hpe yu ai shaloi gaw, mi Karai Kasang a kasha rai nga kaw na n rai mat wa sha, yubak a kata, grai sin ai hpun shingyip nga timung, maga mi hku lachyum la ai gaw, grai sin htat ai yubak a npu gaw, magim gawk taw nga ai lam rai nga ai. Dai majaw anhte kalang lang mung, ndai zawn Karai Kasang a ga hpe gale kau wa ai shaloi, dai sin htat ai de hprawng yen mayu chye ga ai, ngu lam hpe mu lu ai. Dai yubak ningsin kaw sa gawk taw nga na sagu myit wa ai masha, Karai Kasang kaw na hprawng yen nna, yubak ningsin kata kaw sa gawk shingbyi makoi nga na lam myit nga chye hku re. Rai tim, Karai Kasang gaw anhte hpe hkan shaga ai Karai rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw shan lahkawng hpe kaya magap galaw ya nna, bai shaga ai lam nga ai. Rai timung, shut shai mat wa lam a ari gaw hkam la ra mat wa ai, ngu hpe, ndai gaw, shawng nnan na Karai Kasang a ga san hta anhte mu lu ai lam langai mi rai nga ai. Hkan shaga magang, hprawng magang, i, magim magang, makoi magang re ai asak hkrung lam kaw na, Karai Kasang gaw masha hpe hkan shaga wa re ai, ngu hpe mu lu ai. Bai lahkawng ngu na ga san gaw, myit anhte jawm hti ai lam rai nga ai. Ndai hpe mung anhte matut na bai jawm myit yu ga. Mahte laika daw ba 16 i, kaji 15, 16. Kaw na anhte dai ni jawm myit ai lam gaw, mahtai ngu ai ga gaw rai nga ai. Dai majaw kaga masa lam law law n lawm ai sha, ndai kata kaw na mahtai hpe anhte tam ai lam rai nga ai. Dai majaw ndai kaw na ga san gaw, hpa rai ta ngu she, Yesu gaw shi a sape ni hpe san ai ga san rai nga ai. Masha ni ngai hpe kadai wa re ngu nna tsun nga ma ta? ndai lam hpe san ai, yet anhte hti gaw, lau mai hku re. Yesu gaw shi hkum shi hpe tsun dan ai shaloi, masha ni ngai hpe kadai re ngu na tsun nga ma ta? Ngu na san ai i. Shaloi dai ten na grup yin kaw na mung masha ni gaw, nkau mi gaw Elia re nga ma ai, nkau mi gaw Yeremia re nga ma ai nga i, nkau mi nhtoi langai ngai re ngu na tsun ma ai. Dai gaw grup yin masha ni mu ai lam, kaga shawa masha ni mu ai lam. Dai hpang e Yesu bai san ai gaw, nanhte gaw ngai hpe kadai re ngu na tsun myit ta? Dai hku ni kadai re ngu sawn nga myit ta? Sape majing ni hpe san sai hku rai nga, ndai lam. Shaloi yawng zim, yawng zim nga hku rai nga. Shani shana shi hte rau hkawm nna, kaning re masha chyasi sharawt ai mung mu ai, malu sha ni hpe jaw sha mung mu ai, machyi makaw ni shamai mung shanhte mu ai, myi nmu ni hpe shamai ai shanhte mu ai, manghkang gap ai ni hpe shamai ai shanhte mu ai, hka ntsa ai, lam hkawm ai. Mahkra Karai Kasang a hpung shingkang shi hta hpring tsup nga lam hpe, sape ni myi chyaw shani shana shi hte rau nga ai. Jahtum e, Yesu gaw, nanhte gaw kadai re ngu myit ta? Shaloi yawng hkra mahtai n chye jaw mat ai i? Mahtai. Dai ni anhte a mahtai dai rai nga ai. Dai ni anhte kamsham ai kaji kawa ban kaw na anhte kamsham ai. Anhte law malawng gaw, mani mana she, Karai Kasang hte hkrum ai she n rai, na jaw kaw na gale wa gaw, n lawm na le i? N lawm sai ga rai nga anhte, ban gade she kamsham wa sai ni rai nga le i? Dai majaw gaw, anhte langai hkrai hpe mung, Yesu gaw ndai lam hpe san nga ai, ngu ai hpe dai ni anhte mahtai kaja jaw lu na matu re. Ya sape ni zawn anhte kaji kawa ban prat kaw na anhte Yesu hpang hkan ai. Sape ni mung shanhte shani shana hkan ai. Anhte mung jahtum ai Yesu gaw shanhte hpe san ai. Nanhte gaw ngai hpe kadai re ngu nna hkap la nga myit ta? Hpa majaw ngai kaw hkan nang myit ta? Ngai kadai re ngu nna nanhte hkam la myit ta? Kadai mung n htai wa ma hku rai nga, shaloi Petru gaw htai ai. Nang gaw tsaw htum ai Karai Kasang a Kasha rai nga ndai, ngu htai ai. Dai ten hta dai hku htai ai wa gaw si ari re. Hpa majaw ngu shaloi Karai Kasang a mying ningsang hpe shatan mahkan galaw ai, ngu ai, hpukma rai nga ai. Dai majaw, sape ni shanhte chye ai. Ndai wa Karai Kasang a Kasha re ngu ai shanhte chye ai. Rai timung, n htai hku ye, n htai hku ye i? Dai lam hpe mu ai. Yesu mung shi hkum shi Karai Kasang a Kasha re ngu ai majaw, Yuda ni gyam sat ai rai nga. Shinggyim masha gaw Karai Kasang a Kasha, Karai Kasang re ngu gaw n mai byin ai, ngu ai i? Dai ni anhte grup yin gaw, tim ngai Karai Kasang rai ngai nga na, langai ngai lama nga wa yang, anhte mung hkap la na hku rai nga ai i? Nau lai wa jang, anhte mung gyam sat hkawm yu wa na rai n chye. Tim dai ni gaw dai zawn yu gaw, nga yang nga na re nga le, Yesu mung tsun ai. Ngai dai wa rai ngai, Yesu rai ngai nga pyi nga na re gaw nga rai timung, dai gaw chye da shu rai masai le anhte matu gaw, kaga lak ni gaw nga sana hku rai nga. Ngai gaw myihtoi rai ngai nga mung, n nga sana hku rai nga i? Tim anhte kalang lang gaw, dai gaw pyau nang hkawm mat wa wa rai chye ai. Tsun yu gaw, kadai wa rai nga ta, ngu ai hpe anhte mahtai hkrak jaw ai lam a ntsa e, anhte a makam masham, anhte asak hkrung lam gaw, mangkang hkum tsup wa ai, ngu lam hpe mut u ga ai hku re. Dai majaw Petru a myit kaw shadut ya ai da. Petru a myit kaw e sai hte shan n re ai sha, Karai Kasang a Wenyi gaw Petru a myit kaw shadut ya ai hte, nang gaw tsaw htum ai Karai Kasang a kasha rai nga ndai, ngu nna tsun ai, nga i. Ndai lam hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte a asak hkrung lam gaw, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a kasha rai nga ai, ngu ai makam masham hta gawgap ai lam re. Dai majaw Petru ngu na shi hpe shamying ai, nga ai. Ngang kang ai makam masham, lunghkrung zawn ngang kang ai makam masham re ai. Anhte a nawku hpung gaw, dai zawn yin la ai ni a ntsa ai hpung hpe gawgap ai, ngu ai hte bai sa wa ai i. Dai majaw ndai Petru zawn, mahtai hkrak re hpe anhte gaw jaw lu ra nga ai, ngu hpe mu lu ai. Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a kasha re ai. Hkristu ngu ai wa rai ndai, ngu na htai ai. Dai myit masin rai nga ai, anhte kamsham. Ya nkau mi gaw manang ni mu ai, hku hkan mu ai ni nga ai i. Ndai gaw yu sai masha nkau mi gaw Elia re ai, ngu na hkan mu ma ai. Nkau mi gaw Yeremia re ai, ngu tsun ma ai. Nkau mi gaw myihtoi langai ngai re ai, ngu na tsun ma ai. Nkau mi gaw masha re nga na mung tsun ai i. Yawsep yan Maria kasha re nga, masha sha re nga na mung tsun ai. Mu ai lam law law nga ai. Dai ni anhte kalang lang byin sai gaw, masha ni mu ai hpe hkan mu nang hkawm ai manghkang rai nga. Anhte tinang n rai hkrai mu ai lam n re sha, masha wa mu ai hpe hkan mu nang hkawm ai i. Dai shaloi, lam dam ai mung byin chye ai le. Dai manang wa langai ngai mu ai gaw, Elia hku mu jang, Karai Kasang a kasha hku n mu mat sai. Yeremia hku mu jang, Karai Kasang a kasha hku anhte n mu mat sai i. Yeremia hku mu ai wa gaw anhte hkan mu nang hkawm mat wa jang gaw, Yesu hpe Karai Kasang a kasha hku n mu mat sai i. Ndai rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hkrai a asak hkrung lam gaw, ndai hkrak tup re ai mahtai majing re i. Anhte langai hkrai hpe Yesu gaw, ngai hpe kadai re ngu tsun nga n ta? Ngu ai ga san na ntsa e, anhte jaw lu na mahtai gaw, Karai Kasang a kasha hkye hkrang la wa rai ndai, ngu ai lam rai nga ai. Dai masha ni mu ai hku hkan mu, hkan nang hkan ja pa taw nga jang gaw, tinang na n rai mat ai le i, mahtai kaja mung n rai mat na, ndai rai nga ai. Dai majaw, anhte langai hkrai gaw Madu Yesu Hkristu hpe Karai Kasang a kasha majing hkye hkrang la ai wa re ngu nna mu mada hkap la ai lam teng ai. Dai mahtai hpe jaw lu ai lam hkrak rai sa i nga jang, anhte asak hkrung lam mung, dai jaw da mahtai a ntsa gaw, gawgap sa wa ai. Dai anhte jaw da mahtai a ntsa gaw, anhte asak hkrung lam hpe, kamsham hpe, gawgap sa wa lam rai nga ai. Kalang lang Yesu hpe gaw nat shachyut ya wa hku sha chye na n nga ai. Moi na ni gaw dai hku chye na. Dai majaw nat n nga mat jang Yesu n ra masai. Moi gaw, anhte yawng chye ai hte maren, na ga ai hte maren, chyip chyap re ai, dun rawt sha wa ai asak hkrung lam, nat hte masha nau n shai ai zawn re asak hkrung lam hta nga ai. Dai majaw Yesu ngu ai mying nsang hte nat ni mahkra tsan mat ai i, nat ni mahkra tsan mat ai. Anhte namhkyep ga sasana shang wa lam ni hpe yu shaloi dai zawn re lam nga ai. Anhte lashi nta lashi lyau hkam ngu wa, shawng shang ai hku rai nga, ya anhte Myitkyina Chidun man sha nga ma de i, hkra dang si a kaji hkai rai nga. Sara Usa Shino sasana sa wa na, rawng ta re ai majaw gaw, hpunau hpunang gaw hkrum ai le i, makam masham hku na mung bai hkrum wa ai shaloi, Yesu hpe hkap la jang, gara hku ngu grai sawn ai hku rai nga shanhte. I, hkap la na mung mai kaja lam mung gaw chye na sai, hkap la yang nat gara hku bai kawa wa, shi a kahpu gaw dumsa rai nga, ga dumsa nga i, lamu a ga dumsa gaw, shi kanau la, shi kanau tang tawng ngu wa, ga dumsa rai. Dai majaw gaw, kahpu hpe shawng shan mu. N jaw wa jang shi bai mahkrai na, ngu tsun ai da. Bai mahkrai na, ngu tsun ai gaw, Hkristan tai nna shut wa hpa re, nat bai grau lajak wa, kawa sat anyawp si wa jang gaw, shi dumsa kaba wa, bai galaw na, ngu bawng ban ai hku rai nga i. Dai majaw shang chyam yu ai. Du ni kaw hkang hpyi ai, dai hku rai nga. Du ni, du nat hte rau n kam jaw jang hkum jaw mu, ngu da i. Yin hpang e, hpung shang sha gaw, mare na gawt kau da i, dai zawn re nga ai wa. Tsun mayu gaw, dai zawn re chyip chyap re gaw, Yesu Hkristu a mying ningsang hte, anhte gaw ji nat kaw na lawt wa ai, ngu lam hpe, anhte kaji wa ni grai chye na. Rai timung, dai makam masham gaw, lai wa sai 100 ning daram na makam masham rai nga ai. Na dai ni anhte nat mung jaw mat, nat mung mu ga mat, rawt sha wa ai, shung sha wa ai lam galai n na mat. Yesu gaw, Yesu Hkristu hpe nat shachyut ya ai wa hku sha mu ai makam masham gaw, grai hkinlung mat sai, ngu lam rai nga ai. Anhte a nga sat nga sa makam masham, anhte a machye machyang rawt jat wa hte maren, anhte makam masham mung kung wa ra lam hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, Yesu Hkristu hpe myihtoi langai ngai zawn, dumsa langai ngai zawn i, hku sha mu ai hku gaw, n mai sai hku rai nga ai. Kaja wa nan Karai Kasang a kasha hkye la hkrang la ai wa re ai, ngu ai hpe anhte gaw mu mada ra ai, ngu hpe mu ai i. Kau mi gaw tsi sara hku mu ai le, hpa majaw nga tsi hkan tsi shamai ya nga gaw i, myi mu wa hpe myi hkan shamu ya, lam n mai hkawm wa hpe daw hkrawng tawn kau na hkawm mu nga tsun, katsing si ai wa hpe magra hta hpai na hkawm wa ngu na tsun rai. Chyang gaw law malawng gaw, ndai tsi sara hku mu ai hku rai nga. Sat n du sha jang, sat jaw sha rai jang gaw i, tsun yu gaw, karum ya ai wa langai mi hku mu ai, dai hku rai nga. Machyi makaw hkrum wa, du hka lama ma hkrum wa, re shaloi sha Karai Kasang a mying ningsang kang, kan machyi wa jang sha akyu hpyi rai jang gaw, nat jaw na makam masham kaw sha naw re ai, ngu hpe htawng madun mayu ga le i. Dai ni law malawng dai hku chye byin ai. Dai gaw lai sai 100 ning kaw na makam masham sai. Dai 100 ning kaw na anhte kaji wa ni gaw jawng nga n mu ga i, laika nga n mu ga. Shi htunghking hte shi nga sat nga sa lam nga ai, rai timung, prat madat ngu hpe mu ai. Anhte a prat dai zawn naw rai yang, Japan ni gaw ganghkau de nbungli gawt ai prat rai sai le i. Rai timung, anhte gaw hpa mung n mu shi ai prat. Dai ten na makam masham gaw, machyi wa jang kyu hpyi ai, machyi wa jang n hpyi ai. Dai rai nga. Mani hkan nkau mi hta dan dem na le, Japan ga, anhte visa grai yak ai ten gaw, kadai grai makam masham grai ngang ai re lu nga i, grai n-gun dat ai re lu nga i, rim wa na tsang timung, nawku jawng gaw n pyat ai sa nga i, lam kaw pyi gaw sara ni e yun mi ai di kyu hkan hpyi shangun lam law law re, timung nkau mi visa lu ma jang gaw n sa ma hte da. I teng n chye ai, i dai zawn rim nga. Tsun mayu gaw, makam masham hta kung wa ra ai lam gaw, anhte htai ai mahtai rai nga ai. Yesu Hkristu hpe karum ya ai wa hku, tsi sara hku, n du ai shaloi hpyi yang jaw ai lauban hku sha mu jang gaw, lama lu mat jang n ra sai, lama hkam ja jang n ra mat sai, dai hku byin taw i. Nat shachyut ya wa hku sha mu jang, nat n kawa mat jang, n ra mat sai. Timung Karai Kasang a kasha hte hkye hkrang la ai wa rai ndai, ngu ai kamsham gaw, sum du hkra ra ai kamsham hte rai tsaw ai mahtai rai nga ai. Dai majaw, lu tim sa na, n lu tim sa na, kaning rai tim shi a matu asak hkrung na, shi a majaw sha, i, ndai mahtai gaw, sumsing mungdan du hkra la wa ra mahtai rai nga ai, i, dinghta ga kaw sha mai tawn kau i, nye shawng e masha ni mu ai mahtai gaw, dinghta ga kaw na mahtai ni rai nga ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe ndai lam hta htai na lam, mahtai kaja jaw lu na lam ra nga ga ai, ngu hpe i, jawm myit sumru yu lam re ai. Hpang masum, nambat masum hku na mahtai gaw hpa baw rai ta, ngu na ngai mi yu shaloi, ndai gaw, Luka laika daw kaba 23 kaji 40 hte 42 lapran kaw na lam re ai. Ndai gaw, shawng de Yawhan hkan nau, Yawhan hkan Yaku sharawng ai rai nga ai. Yesu a lahkra maga de langai mi, lahpai maga de langai mi nga na hkang jaw mi nga i. Dai majaw, Yesu gaw Yawhan hkan nau ai amu kasha yan ngu na tsun ai nga i. Yesu a kanu gaw, ring nga gaw, Yawhan yan Yaku a kanu gaw Yesu kaw sa ai. Dai majaw, nye kasha yan gaw hpaji mung grai chye yan rai ma ai. Hpa majaw, shan lahkawng gaw Zebedi ngu ai sahte wa kasha rai nga gaw i, nga rim sanghpaw pai shin de i, nga lauban wa kasha rai nga, Galile nawng na nga lauban wa kasha rai nga. Dai majaw, Yawhan yan Yaku gaw hpaji matsum ra chye na hku rai nga ai, san jang, dai ni Japan bang lai gaw nga rim sanghpaw lu ai nga jang gaw, loi se dai ni, gade sahte ngu se rai nga, dai ni na prat hku nga ting. Shaloi gaw, shi shan a kanu gaw, Yesu kaw sa na, na a mungdan hkawhkang grin wa ai shani, Wunpawng mungdan shanglawt lu wa ai shani, nga gaw le, myit mada ai hte, Yesu gaw hkawhkam tai na rai nga. Yesu gaw hkawhkam tai shaloi gaw, langai mi gaw, nya let yung, bye let yung nga gaw le i, langai mi gaw lahpai maga na hkring ma, langai mi gaw lahkra maga na hkring ma. Dai hta grau kaba ai hkawhkam gaw, hkawhkam wa lu gaw n nga ai le. Dai majaw, hkawhkam wa lawu kaw na hkring mang kaba lahkawng nga ya hpe, nye kasha yan hpe shatsam ya rit, ngu na sa tsun ai hku rai nga. Yawhan a kanu dai i, anhte kanu ni mung na byin chye le, tinang kasha ni hpe gaw grau hkyak ai, grau hkrak ai, ya hkyu jaw na matu, myit mada hkrai rai nga. Rai timung, Yesu tsun ai gaw, nye a lahpai lahkra de nga na hkawhkam ndai yan hpe ngai n jaw na nngai. Nau lawhpa majaw amu kasha yan ngu tsun hkau i. Yesu a lahpai lahkra de hpang jahtum nga taw gaw, anhte yawng chye dum ya lahkawng re ai. Ya myit anhte tsun ai, Luka laika daw kaba 23, kaji 40 hte 42 gaw, dai lam hpe mu lu ai. Yesu gaw chye taw nga, shinggyim masha gaw n chye taw nga. Dai lahpai de na langai, lahkra de na langai rai na matu, kanu gaw, Yawhan a kanu gaw sa hpyi taw nga. Ngai lu na gawm hpe nanhte lu na re ai, rai timung, ndai yan hpe langai mi lahpai de, langai mi lahkra de tawn na, ngai n hkraw nngai, ngu tsun ai. N chye na, chye na na lam mung n nga, anhte pyi kanoi le n chye na i? Dai hku rai nga ai. Hpa majaw, masha myit dai hte Karai Kasang a lam gaw kaga ga rai taw ai. Masha gaw dinghta ga de seng ai sha myit taw nga, Yesu gaw dinghta ga kaw hkawhkam mungdan gaw di na, ngu ai hku sha shanhte chye na rai nga. Dai majaw hkawhkam tai wa shaloi, ndai Roma ni hpe makau grup yin na, empire mahkra hpe zing madu kau nna, Dinsu ngu wa gaw hkawhkam kaba tai, shanhte sape ni gaw, lu na wunji ahpoi ni tai ni, asuya ahpoi tai na, up sha na masing rai nna, rai timung, jahtum ai na hkringlam gaw masha myit ai hte shan mat wa ai. Ndai hkan nau hpe langai mi lap bai la hkra tawn na gaw, ngai n kam nngai, n hkraw nngai, ngu na tsun ai. Dai majaw ndai gaw e, anhte jahtum nna, Yesu a hpang jahtum na, nni nkri lam hta, damya lahkawng gaw, langai mi lap bai de, langai mi lap hkra de, nga taw hku re ai. Lama dai shaloi Yawhan a kanu gaw tsawmra gaw myit malai na sai i, ngai wa n chye wa, nye kasha yan hpe nye hku rai na wa, sa hpyi kau ga si nga na sai. Ndai gaw ahkyak ai lam gaw hpa baw rai ta, ngu shaloi, damya langai mi wa gaw, dai ntsa hkyet wa na jen da hkrum ai ten hta, Yesu hpe ga san san ai. Nang Karai Kasang a kasha n rai ni, hpa majaw dai hku byin nga n ta? Na hkum hpe lawan shalawt u le, an hkum hpe lawan shalawt la u le. Nang Karai Kasang a kasha n rai ni, hpa majaw dai zawn byin nga n ta? Ngu na ga san san ai. Rai timung, maga mi hte na damya wa gaw hpa baw tsun na ta? An lahkawng gaw an lahkawng a mara majaw ndai hku hkrum ai re. Ndai wa hpa mara n nga ai wa she re. Shi hpe hkum sa shatsang, ngu tsun ai. Dai majaw, Yesu gaw shan lahkawng hpe ga san n san ai. Rai timung, ndai kaw na mahtai gaw, maga mi na damya wa san ai ga san hpe, maga mi na manang damya wa gaw bai htai ai. Dai hku tsun ai. Hpa baw htai ta ngu shaloi gaw, ndai wa gaw mara n lu ai wa re. An lahkawng gaw an lahkawng a mara hte hkrum nga ai nni nkri lam re, ngu na tsun ai. Dai majaw shi hpa baw hpyi nem ma ta ngu shaloi gaw, Madu e, na a mungdan hta ngai hpe mung shagying shadang la rit, ngu na hpyi tsun ai lam hpe mu lu ai. Dai ni anhte htai ra mahtai dai rai nga i? Ngai gaw n hpring n tsup ai yubak lu ai wa rai nngai, nang gaw Karai Kasang a kasha rai ndai. Ngai hpe na a mungdan hta shagying shadan la rit, ngu ai lam rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Atim anhte mahtang she, Yesu hpe ga san san daw daw re lam gaw, grai nga ai i? Dai ga san gaw anhte gaw kayin nna, tau ta daw hku rai nga ai. Taw Yesu nang mi ting wa hpang chyu wudang kaw sa si hkam nga ta? Nang mung lawt ma wa, anhte lawan shalawt la u le i? Damya wa ga san zawn, Karai Kasang hpe anhte ga san grai san chye ga ai. Hpa majaw Ewa hpe n hpan ya, hpa majaw dai namsi dai hpe n hpan tawn da i? N mai sha namsi hpe hpa majaw sa hpan tawn da n ta? Anhte mahtang shinggyim myit hta hkum shan na shadik shatup mayu ai hpe anhte gaw hkan nang taw nga nna she, dai n hkru n shawp ai lam gaw hpa majaw Karai Kasang rai nga nna nang hpan tawn ni? Karai Kasang hpe ga san san ai i? Nga jang gaw, anhte tinang langai hkrai a asak hkrung lam hta ndai hku bai shan yu jang gaw, tinang asak hkrung lam hpe tinang lani mau mau nga na zawn gaw nga ai. Masha gaw ga yun nga pyi, ga numhpu sha le i? Ga numhpu hku tsun nga i, ga yun nga. Rai mung, ga sumpung n re, ga yun sumpung n re. Numhpu hkyep ni le, ga numhpu kaw na pyi hkyep ni nga jang, myi hte pyi mu, mu re sha rai nga. Anhte gaw ga tawng hku sa myit la taw nga i? Kaja nga jang gaw, ga yun ngu hku rai nga. Ga numhpu hku sha tsun nga ai. Daram re mu, n mu re ga hkyep ni sha rai yang, anhte gaw, anhte a myit hte pyi n mai hkawn hkrang ai Karai Kasang hpe ga san rai san chye hku rai nga ai. Rai tim dai ga san ni gaw, dai mi Adam zawn mara tam ai ga san ni law chye ai. Shing rai nna, dai ga san kaw sha anhte asak hkrung lam gaw, kayin tau da nga chye ga ai hku re ai. Wudang ntsa na ga san san ai damya wa zawn ai i. Karai Kasang meeting rai nga na, ngai dai ram ram kamsham wa hpe hpa majaw tsinyam jaw nga ni, hpa majaw n hkye la nga ni, dai hku byin nga chye ga ai hku re ai. Tim anhte a mahtai gaw dai n rai nga ai. Yesu hpa n htai hku rai nga, ngai Karai Kasang rai nga nngai, rai timung, Karai Kasang ra ai lam hpe galaw, Kawa Karai Kasang ra ai lam hpe galaw re nga na, galu galang htai nga na lam mung n nga ai i. Dai hku rai nga ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte Chyum laika hta anhte makam masham a ntsa, gara hku na mahtai jaw da ai, ngu ai lam gaw, anhte a makam masham rai nga ai. Masha ni mu ai hku sha, Elia re ai, tsi sara wa re ai, myihtoi langai ngai re ai ngu hku hkan mu, Karai Kasang a kasha rai tim hpa n byin ai yubak hkrum ai wa re ngu hku na mu, rai jang gaw i, Adam zawn n kaja rai nme hpa majaw hpa galaw tawn ni nga na tsun rai jang gaw, anhte a mahtai ni gaw, mahtai kaja gaw n rai taw nga ai, ngu hpe mu lu ai. I mahtai kaja gaw anhte chyawm hkaja nga ai hte maren, nang gaw i ahkrung nga ai Karai Kasang a kasha, hkye hkrang la ai wa rai nga dai. Madu Yesu Hkristu gaw shi re ai, i hkye hkrang la ai wa re ai. Shi hpe kamsham ai majaw, ngai yubak masha wa hpe na a mungdan hta shagying shadan la rit, ngu ai lam gaw anhte matu manu dan ai mahtai rai nga ai, ngu hpe i anhte chyawm myit mang n-gun la lu lam rai nga ai. Yawng hkra i Karai Kasang hpe mahtai kaja, tengman ai mahtai hpe jaw let, anhte a makam masham sak hkrung lam hpe grau nna ngang kang ai de gaw gap sa wa ga, ngu na i, mungga hpe n-gun jaw sa na re, chyeju kaba sai.